Bonjour and welcome to my Learn French in Few Minutes series. Today's French word is avoir. Avoir means to have. And today we will be learning 9 easy sentences with avoir to help you with your everyday French conversation. So let's get started. I have a cat. J'ai un chat. J'ai un chat. You have a brother. You are un frère. Tu as un frère. He has a red car. Il a une voiture rouge. Il a une voiture rouge. She has a blue dress. Elle a une robe bleue. Elle a une robe bleue. We have a dog. On a un chien. On a un chien. We have 2 children. Nous avons 2 enfants. Nous avons 2 enfants. You have a beautiful house. Vous avez une belle maison. Vous avez une belle maison. They have a ball. Ils ont un ballon. Ils ont un ballon. They have an idea. Elles ont une idée. Elles ont une idée. Great job, everyone. Try repeating these phrases daily to build your confidence in speaking French. And please don't forget to like, share, and subscribe to our channel for more such videos. Thanks for watching. À bientôt.